Tua hi leh mate hih CSO te nasepna pen mipi tangah na hoih a sem cin tampi tak sak hi ci lehang, tua hi leh CSO khempeuh pen a hoih hiam cih tawmkhat nong gen dia. Tuni-a i gen pen maw hih CSO te i amau i dinmun a zaina a golna cih, a thupitna cih i highlight nop mana a hoih lam tua concept pen tampi tak a gen hi hang. CSO khempeuh a hoih hiam ci leng pen dena i cih dana hoih gaih hi zong kici thei lo, hoih lo gaih hi zong kici thei lo. A hoih lo example zong tampi tak om. Gentehna kipawlna pawlkhat pen dena i hoi khat i circle pai kik lehang, kipawlna pawlkhat pen bang hiam cih leh i kumpi tawh kipawl inah CSO dan hin, a hang kumpi tawh kipawl banah power a deih mana CSO a sem zong om. Amau ukna a deih man, ahih kei leh a uk kumpi khat i power a hatsak zawk nop mana CSO a sem cih khawng. Tua ciang kitel nawn lo amau i sepna pen hih kumpi khat thahatsak nuam zaw, power khat a build up nuam a sem maw, ahih kei leh mipi a nopsak nang, mipi a dinga a gen nuam takpi hiam cih kitel lo. Tua dana hih a thakhauhsak zawkna, a thakhauhsa khat a khauh semsem nanga a kizang CSO zong om thei. Tua khit ciangin ah gentehna a dang khat ah hih, bangci dena i gen liberal view cih CSO te rule a hoih, leidana om cihte i gen nai a langlamah radical view cih khat na om leuleu. Tua pen bang hiam cih leh hih a luanglet, ci nam ci mai ni maw, a luanglet upna tung pana a piangkhia CSO zong na om. Upna cih ahi lo khan yu chat khat peuhpeuh maw, gentehna inah mimal khat paksak luatna, ultungsak luam se lua inah hih mimal khat i thupitna gen, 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 gen inah tua mimal khat i thupitna a gen nop luat mana mimal, minam dang khempeuh hoih lo hi, sia hi, tuate pen i gal hi cih dana a promote nuam, a extreme taka a nasem civil society zong tampi tak om. Inah a baih inah a vek khempeuh a hoih, a vek khempeuh a hoih lo hi cih khen theih nang om lian lo, a hoih zong om, a hoih lo zong om. Inah amau i ngimna, amau i sepkhiatna tungtawn inah tua pen khatvei kikhen kik thei. Ahi hangin ah hih amau i rule pen hih democracy gam khat ah state zah ma a thupi inah market zah ma a thupi. Marketing tawh, kumpite tawh, mipi tawh a thum a kikim taka ding thei leh ngam khangto ci mate. A hiang tu laitakin democracy gam khangto. Tua leh tua thum a kikim a a din toh theih nading bangin khaktan a, tu laitakin ah a bang pen in ah kitan a, a bang pen sau pen hiam cih khat mate. Cih khat thei nuam ing. Inah tua pen bangci le dotna hoih mahmah khat maw. In hih teng thum pen kihual taka nasep ding cih pen concept ahi ve, idea maw, idea i cianga a man taka gen leng pen a pualam a piang thei taktak thu tawh kigamla mahmah ci mai ni. A taktak a ang tua ci zatzat khol lo ve, a taktak a kumpite'n zong hih mipite deih dandan zui dingin mipite bang kisam nai vua ci kei ang ngai nuam khol lo uh. Market te'n zong pen amau i ngimna a tuam ahih mana amau sum ngah nading, ahih kei leh amau i sum lei sum zuakna a hoih zawk nadinga kumpi tawh kipawl inah a hoih zawk khat a muh vua leng sem lel ding. Inah hih teng thum pen a taktak a dena na cih banga ong kikim lenlen inah dena tutphah dana ong tu thei khol lo. A tak koi gam, koi gam, ei gam bek hi lo maw, mun dang tampi ah. Inah tua teng i ah bangin khaktan hiam cih leh a ngeina a bel kumpi, koi gam, koi gam hi ta leh hih thuneite'n ah kumpite'n pen hih mipi kipawlnate tawh ki-it kei inah relationship hoih kei cih pen tawm pian ahi ve. Bang hiam cih leh amau kumpite i nasep khawng amau encik thei, mipite tunga gentehna inah hih amau hih teng hih teng sem ding a cih sem lo hi ci, mipite tawh nisima kithih tui a phuai a site i cianga tuate pen kumpite'n a deih luat nading uh thu om lo ci mai ni. Amau sepkhialhna khawng a va thauhpiah dingte hi mawk ahih cianga tua kumpi ahi hangin ah tua amau a deih loh cih hangin ah a thupi pen ah bang hiam cih leh democracy gam khat ah kumpi ahi zongin ah a tel, mipi telmi na hi a leh hih civil society mipi thupitna na theih ding kisam. Tulaitak i gam ahih leh tua pen bang ciang om hiam cih dot huai maw, kumpi in ah bangzah ta in ah hih civil society te thupitna pen bangzah ta in tel uh hiam, ahih kei leh bangzah ta in ah hihte mun pia nuam uh hiam cih pen a dot, bangci dei hia, a dot huai mahmah question khat kumpite tungah maw. In ah a khatna a barrier, a haksatna hi leh kumpite mahmah in zong hih mite thupi hi, hihte tung pan en hamphatna ngah thei hi hang cih a tel theih ding uh thupi. Tua a tel kei vua leh amau a sep nop uh sem lel ding, bangzah ta ina CSO te a awng zonga mun pia lo ding, gen lo ding. Amau pen hih dena market khawng tawh kinai ding ina, amau information pen market hih sipuai semte bekbek i information hileh amau tegel mah in na sem khawm lel ding. Ina a khatna kumpi lam. Ina tua khit ciang ina a nihna bang zong om leuleu hiam cih leh mipi lam pan maw. Mipi lam pan ina hih CSO i cihte pen bangci dia a thupina uh i muh theih ding thupi. Ina a thupina uh i muh theih ding cih ciang dena cia CSO khempeuh thupi lo mahmah cih pah kei ding bel hi lo. A sepkhiatna uh leh tua tung, amau sepkhiatna tungtawn i muh ding. Ahi hang ina hihte pen ei tanga democracy gam khat ah ei tanga thu hong gensak theite hi cih upna tawh tua support, mipi support zong tampi tak thupi mahmah. Ahi hang ina mipi upna, mipi support cih pen CSO lamte na a sepkhiatna uh tawh, tua pen a thalawh ding uh kul, kul leuleu. Cih dan bilbial hi na, dena kei muhna bang hi leh dena tutna pen, dena lim kong lak dan hi pian lai ve ei gam ah maw, a suai kik ding hi le hang. Khat pen khauh lah, themkhat market lam bel themkhat hong sau zaw deuh ven cin maw, civil society lam pen hong tom mahmah lai veve ding. Tu laitak dena Pa Thawng in zong gen hi, ငြိမ်းချမ်းရေး ဖြစ်စဉ် khawng ah hih mipi civil society te a system sung lian ah a pha theihna uh pen neu lai mahmah, tawm lai mahmah. Tua khit ciang ina a mun zui a kumpite mahmah in zong hihte mun a piak theih nading uh, hihte kiang pan a muhna a ngaih nading uh a piak uh space pen neu lai mahmah. Tua hi ciang a, a sau zaw deuh pen state hi ding ina, themcik khat a sau zaw deuh pen market hi ven cin, a civil society bel kei mimal muhna maw, hong tom lai mahmah ding, tua pen kei ngaihsutna hi. A thahat theih nading maw he. Ina tua pen dena sanggampa dotna tawh zong kizom pian ina maw. A thahat theih nading cih ciang ina dena pen kumpi lamte in zong a thapiak kul mate, kumpi lamte in zong hoihtak ina open ina hihte a invite kul cih a tuam. Ina kong gen, tawmkhat ka gensa maw, mipi lam pan. Mipi lam pan ina bang hiam cih leh hih mipi le CSO kikal a om trust mate, muanna pen thupi mahmah. Bang hiam cih leh hih tu lian laitak i Kawlgam level ah en le hang pen CSO te pen a muang lo tampi tak om ahi ve. A muang lo tampi tak om ina tua pen lauhuai. Bang hang lauhuai hiam cih leh gentehna na ei gam dan a kumpi a khauh, state le market a khauh lai gam ah mipi in a ei tang ding a a om thei khat pen kumpi in lah mun pia lo ding, mipi in a ei tang a a pau thei khat pen zong um kei lailai le hang. Hih mipi space pen hong neu mahmah ding ahi ve hih gam ki-ukna khat ah. Tua hi in a bang a thahat nang a bang thupi hiam cih leh dena i cih trust, mipi trust thupi. Ina tu laitak bang Facebook khawng a mu ding hi ve uh teh, pawlkhat pen CSO te khawng hi leh dollar sa cih khawng mate, loh sa cih khawng a tampi tak zong mu ding. Trust pen mipi, kumpi bek hi lo, mipi lam pan zong tawm mahmah in. Tua trust pen hong khang leh mipi le hih tua sung kipawlnate nasia takin a cooperate in a na hong sem khawm leh amau tha tawh hih i kumpi le hih i market kile influence zo ding cihna hi. Ahi hangin a um ding trust i cih pen Mangte pau le ki-earn ahi ve maw. Hong ki-up nading a nang na sep kul. CSO ten zong na a ut bangbang uh sem ziau in a mipi in a nong up lo uh phamawh hi, ko pen thupi mahmah hi ung, pum cih thei lo. A sepkhiatna amau i gamtatna, amau i vision tung panin a mipi muanna la ding, mipi in zong tua muang in a hih tua sung kipawlnate pen tampi tak tha pia in amau tawh sem khawm le hang, dena i cih a thahat mahmah a khe nihte, tuate tawh kikim a thathak, bangci dia, thahat zaw a, thakhauh zaw a na kisem thei maw, tua trust pen thupi mahmah in a, tua om leh tampi tak thakhauh tuam ding, thahat tuam ding cihna hi. Hih banga kibawlnate kumpi in lah deih lo khol lo te fund kei ven cin mate. Mipi in fund ci o. Mipi mimal pawlkhat cin maw. Hih in Zomi sung khawng, hih bang kipawlna khawng kipankhia nuam khangnote khawng om in a, mipi kam a kizak dingin a hong paukhiat theihna ding kipawlna hoih nono khawng hong om ding hi leh amau koici banga fund zong ding a mate, koici ding cih na nong hilh thei dia? Fund maw? Hoih khat tu laitaka kumpi in a official lian a CSO te gamdang khawng hi leh bel amau a fund zong kumpi zong om maw, amau i a yet pha luh phuai si te kumpi funding a ngah zong om. Ei Kawlgam lian a bang bel om khol lo ci mai ni, a lamdang lo khat a. Om khol lo in a tamzaw pen hih CSO te tawh a sem pen hih a bai a NGO i cih ziaute maw, hih kumpi ahi lo kipawlnate, tuate zong tatsak tha sung mai ve. Tuate na, dena i cih CSO te hong thahat leh fund hong thahat ding deih uh ahih mana hih fund pia ci ni. Fund pia in a, fund a piak uh ciang a nam tampi tak om, hih direct fund a piak uh zong om. Tua khit ciangin a kikal ah a phuaisi khat in khan in a fund pia cih zong om. In a funding koici zon theih ding cih ciangin a tu laitak Kawlgam ah maw, funding a pia a phuaisi tam mahmah. In a, ahi hangin a, a thupi khat ah dena i gen i CSO te i vision bang hi a, tua khit ciangin a fund pia cih ciangin a amau i capacity, amau i sepkhiat zawhna pen a tawntunga funding pia a phuaisi ten a et masak kul. Tua hi kei leh gentehna in hih kumpi funding te hih UK aid cih khawng, USA cih khawng mah hi leh a mite i a tax sum uh hi mawk ahih cianga, tua pen amau tungah tau, a piate tung tavuan om. Tua mah ahih cianga funding pen koi pan kingah thei hiam cih leh international organization tampi a pia om. Ahi hanga tua a ngah theih nading vua, hih funding pen no koici manage ding, no sungah hih tawh kisai bang policy nei, hih tawh kisai bangci practice nei cihte pen a access masak uh kul. In a CSO a tamzaw pen ei kiangah kei muhna ciangah maw, funding a om phial zongah a tua lamah kisam leuleu. A zenzen a tua amau i requirement ciang tung kei leu pen hih a om, ei a dinga source khat bek a international organization te funding pen a ngah nading uh haksa leuleu. Tua ahih cianga kipawlna om nuam, ahih kei leh tua a om khinsa tampi tenah funding zong nuam hi leh, tua pen amau i hih dana paiziau in a huhna hong pia un cih theih tawh om lo ahih mana amau i capacity nakpi taka ngaihsut kul. Bangci hih theih ding, bang proposal bangci at ding, le sih hih funding pen koici manage ding cih hi na. Funding ngah nading source pen a tamzaw Kawlgam ah bang hih international organization ten funding pia. Ahi hangin a thu khat pan en lehang, ei lam khawng a sem nuam mah leh tua pen hoih lua. Ahi hangin a amau i capacity bangci manage ding, bangci a phoih a si pongsan pai maw, amau hih a phoih a si sungah bang rules teng om cihte. Tuate ahih masak lo a ngah ding pen haksa pian. Ina tua ciang i pai nop a leh dena i cih dana capacity khat vei hih CSO cia hih pau ziau ina, themkhat sabuai wai a kigen ziau ci hi lo ina, yisi vision tawh nei a maw bang hih a phoih a si bangci pai ding cih om sitset a, tua dana a pai hi leng pen tua pana funding ngah theih nading lampi bel tampi tak om. Ina tua pen topic tuam khat zong kigen beh thei maw, hih proposal bangci ah ding, funding bangci ngah ding cihte. Tuate zong om thei na, a tamzaw bel hih international organization te tung pana funding.